1957-гӀа шарахь нохчийн бераш доьшийла ца хилира. Уьш берриге новкъахь бара я кхин бара, и дешар шо чекхделира. ТӀаккха юхадолуш ма дара 1957-гӀа, 18-гӀа шо. ТӀаккха суьйли баханза а ца бевлла хӀокху юьртара дӀабахара. Церан нохчийн цӀенош а дохош йина цхьа школа яра. Арара чу неӀ йолуш, чохь чу дешиг туьллу пеш йолуш, ерриг нохчийн цӀенойх йина яра цара. Оцу школахь тӀаккха вайн юьртара хьехархой, дӀо Киргизехь 10 класс яьхна хьехархой бара, нах бара, цхьа а хьехархочун образовани йолуш стаг вацара. ТӀаккха суна кхин цхьа хӀума тоха луур дара оцу юккъе, цуьнан гергара стаг хилахь, Киргизехь 55-й, 6-й учебный год дуй, и долало хан хиллера. Тхо ловзуш дара бераш Киргизехь, тхуна цхьа стаг веара. Цо элира: «Шу деша лаьаш дуй?» – аьлла. «Муха деша?» – аьлла. Ша иштта учитель хила воллуш ву ша, ша нохчийн бераш цхьаьнакхетий хьоьжуш ву, шу деша догӀур делахь. ДогӀур ду тхо аьлла, тхо дӀа а язделла, тхо иццехь дахара. БӀачуьртара хилла вара и стаг, Сайд-Ахьмад цӀе яра цуьнан. Суна цкъа а диц ца ло. ТӀаккха со школе а вахана, школе а вахана, учебникаш а яхьаш, цӀа а веана, цӀа а веаш, тхан дас соьга чу ца яуьйту и киншкаш. ГӀазкхаша шен нана а йина, гӀазкхийн хӀума дарвелла волу и, шен тхов кӀел гӀазкхеша киншка яхьар яц, хьо шега а ца хоттуш, иццехь хӀунда вахана аьлла, со тхайша нене а хаьттина вахана ма ву. ТӀаккха цо школе вахуьйтуш, ца вахуьйтуш, цунах лечкъе воьдуш, киншкаш дӀо арка аре тӀе а йохкуш. Юха и Сайд-Ахьмад тӀаьхьа веана суна тӀаккха. ТӀаьхьа а веана, цо тхан дега къамел ди суна цкъа а диц ца ло. Тхан дега элира цо: «И хьуна тӀехӀоьттина сурт а, вай нохчашна хӀоьттина сурт а, вай ца дешар ду хьуна. Вай деша а деш, вай нах санна, вай хиллехьара, вайн хьекъал кхочур дара ваьш ца дохадайта. Уьш гӀазкхех Ӏамош хиларх, цара Ӏамош дерг Ӏилма ду. Ахь нийса ца сийца ву хӀара цӀахь». ТӀаккха тхан деца дӀа а хӀоьттина, жамаӀатахь ламаз дира цо. ТӀаккха тхан дайн дог дастаделла, ламаз деш, хьехархо а хилча, кхин а хилча. ТӀаккха и стаг суна, Дала гечдойла цунна, хӀинца хуьлийла а яц. ТӀаккха хӀокху хьадаьхкича, 57-й, 8-й, 56-й, 7-й нохчийн берийн дайра шо, ца дийшира цара. 57-й, 8-й шерна тхо оцу школе дахара, тхан хьехархой цхьа а 10 класс яьккхина бен вацара, иза киргизойн школехь яьккхинера. ТӀаккха иццехь тхан юьртахь бархӀ класс яра. И хьехархой юха гӀала заочно деша а бахана, тхо чекхдовлале цхьаберш чекхдевлира. Иштта дӀадоладалар хилира-кх вайн берийн ярташкахь, тхо долчухь иштта дарий. Со жима волуш дуьйна киншкаш безам бара. Тхан дена уьш ца езахь а. ТӀаккха школехь библиотека яра иццехь, оцу оьрсечунна суна иштта киншка езара аьлла, иза гӀалин уллехь Ӏаш гӀаха, оьрсийн мотт цхьа таро хаа ма хаьара. Цо элира шен кварталнегара справка я шена аьлла. Хьо иццехь Ӏаш вехаш аьлла. И справка а эцна вахана, «Братья Гримм» олуш бу-кх цхьа немцойн цхьа яздархой. Хьуна школехь вевзина хир бу уьш. «Бременские музыканты», дуьххьара аса еш киншка ю. ТӀаккха суна оцу библиотека чохь волу стаг цхьа чӀогӀа хьал долуш хийтира суна. Делахь шен луъург хьаэца езаш стаг, и ду хӀокхунна, важа ду хӀокхунна. ТӀаккха со бархӀ класс яьккхина, тхан юьртахь кхин дӀа школа яцара, Назране вахара, сельхозтехникум юй. И яьккхина, соьца тхан юьртара кхин бераш баьхкира, Орджоникидзе сельскохозяйственный институте дӀа а оьцу боху, и чекхъяьккхича, иштта гӀур ду вай аьлла. ТӀаккха дӀа со дахча, цхьа бутт баьллачу хенахь тхан да вара астма йолуш, шахтехь астма лаьцна. И вон хьал долуш ву аьлла, со цӀа веана. Суна и Нажи-Юьрта больнице виллина карий тӀаккха. ТӀаккха сан дӀавахар, юха иццахь вахар ца хилла. Со воккханиг со вара, да вала воллуш вара. ТӀаккха аса хӀун де, и сан библиотека дукха езаш волу, делахь цӀахь болх болу хӀума дезара суна муха аьлла, цӀа делахь и киншкаш дукха а езара. Культпросветучилище поступить дина ас, заочно. ТӀаккха суна болх нисбелла. Сан 18 шо хилла, ши бутт бара мацца со балха хӀуттуш бара. Библиотеке балха хӀоьттина со тӀаккха. ТӀаккха иццера дуьйнахьа, 14-й год кхаччалц библиотекехь вара со, и синмехаллаш проект юкъаелира, кхин дуьххьара проект Министерства культуры и телевидения яра-кх, ярий. ТӀаккха соьга элира тхан начальнико, и синмехаллаш юкъаяьллера, но в каком форме и дӀаяхьар нислуш дацара хӀун диший цхьа номинацеш, шо ма йоллуш хьайна хьуна дагадогӀу хир дуй. ТӀаккха Берсановс цхьа номинаци йолуш цхьа хӀума хила деза, Дала гечдойла цунна, аьлла, цо тема хӀоттий, хи йистехь дуьйцуш долу захало дуй вай нохчийн. ТӀаккха тхан начальник элира соьга, Даудов Султана, хьенех, хьо и киншкаш дукха йоьшуш вара, ахь яздехьа и хӀума аьлла. Йо, ас яздина тӀаккха и сценарий. Хи йистехь захало юй. Со ицце гойтуш ца ваха, Берсановс, Хож-Ахьмада, ицца хиллачара боху, ворхӀ айба боху, пхиъ, шиъ. Ӏезар Ӏеса боху, ахь хӀунда боху, пхиъ бен айбаш доций хаьа шена, шен сов реза хиларна айбаш а хӀара аьлла. ТӀаккха уже суна коча ма еа. ТӀаккха элира соьга тхан, хӀинца ахь язъян езар ю, аьлла. Юха аса язъе, дуьнен чу а валале чӀир тӀе еана кӀант аьлла. И кӀант шен ненан дегӀаца а волуш, нехан стаг вер нисделла. Юха оцу чӀирхойх ведда дистинчу органах вала а гӀортана, органо вахьа а ваьхьна, и вайна, цхьа хилла дуьйцуш хӀума хезна дара суна. ЧӀирхоша и таг, цуьнан нах бер Турце дӀабахана хилла, кхелхина вай нах 864-й года дӀабоьлхуш. А и таг хӀара зуда бахьана долуш чӀагӀ сецна хилла. Ца воьдуш цаьрца. ХӀара таг цхьана таг хилла, хӀара цхьана волу дела, атта хетта а вукхара, иштта цхьа дов нисделла, хӀокхунна карах тӀаккха хӀокхунна кадаьлла, церан таг велла хилла, хӀара оцу органо ваьхьна, а вукхара, хӀан-хӀа, и шен гергарчу дӀавахана, шаьш цуьнан кӀант 15 шо хилча чӀир йоькхур ю аьлла. Юха и нана оцу кӀентан 15 шо хилла доладелча, дас цунна хьехар дина, Гуьржех болчу вайн нохчашна тӀе шен иццахь цхьа хьаша ву, иццехь хила еза хьо хьайн кӀант эцна аьлла. И да-нана къена хилла цуьнан, кхин ваша ца хилла цуьнан. Юха иццехь яьлча, хьуьнчохь тила а елла, дохка таьӀна, лаьмнашкахь тила а елла, и шен цӀеношна гӀирс баккха хьуьнах веанчу цхьанна тӀе нисло, жима стагана тӀе. Цо тӀаккха и шен хӀума далхийча, цо и меттехь шен ялх ваша ву, шен цхьа а йиша яц. Хьо реза яра, хьо шен йиша ю, шайн цӀахь болчийн, хьо шийций дӀайогӀур ю, шаьш е ма езара хьох йиша йийр ю. Оцу нахаца дерг хӀинца дуьйна дӀа шен ду. КӀант хьо хӀинца шен букъа тӀехьа хир ву олий и кӀант. Иштта деха ду и дийца. ТӀаккха соьга элира, библиотеке хаьа, хьо Ӏайла дац, хьо Нажи-Юьртан отдел культуры вахьа волу аьлла. ТӀаккха эцу отдел культурехь ведущий специалист вай, автоклуб цхьаццанхьа язвеш, и оцу 11 шарахь и синмехаллаш Нажи-Юьртан районна, муьлхха а синмехаллаш ахь Нажи-Юьртан районна гучуяьккхаш сан юккъе хьуна, ас язйина автор со ву. Древнегреческий дош хилла культура бохург. ТӀаккха и древний грекаша, хӀинца Гомер и произведенеш ешчана, стигала къийкъош цхьа дела хилла, церан догӀа долхуьйтуш важа дела хилла, нохчаша тӀурнана олуш хилла и стигала къокъош волчух. ТӀаккха лаьтта цхьаъ хилла церан, бог любви хилла церан, тӀаккха бог удачи хилла церан, массо а хӀума цхьацца, бог войны хилла церан, массо а хӀуманна цхьацца деле хилла церан. Бог света, светана поклоняться деш хилла церан цхьа тоба. Светопоклонение юй? Церан маттахь цуьнан цӀе культура хилла. Иза дийцар хьуна суна хьаьнгахь карийра, Дагестанехь ю цхьа ПетӀамат цхьа хьенех яра, йоккха стаг яра. Йоккха стаг ю, хӀинца живой хир ю, дийна хир ю, аьлла ца хаьа суна, оццул йоккха стаг яра. Цо дийцара. Древнегреческое светопоклонение, оцу сирлонна гӀуллакх дар, и Ӏамал хилла церан. ТӀаккха и дош сехьа даьлча, Хьан дуьнен чу дика хӀума дерг серлонаш ма догӀу, догӀий? Оьздангалла серло ю, меттан говзалла серло ю, адамийн хьал-дахар тодалар серло ю, поэзи серло ю, проза серло ю. ТӀаккха цуьнах массо а къоман цхьа барт хилла культура аьлла дисна-кх. И нийса хир дац бохийла дац, и цуьнан маьӀна и хилла дара-кх.